NATO menyatakan kesiapan untuk mengerahkan pasukan ke Ukraina apabila kesepakatan damai dengan Rusia tercapai. Pernyataan itu disampaikan Sekretaris Jenderal NATO Mark Rutte saat berpidato di Parlemen Ukraina pada Selasa 3 Februari 2026. Rutte mengatakan, sejumlah negara Eropa telah menyatakan komitmennya untuk mengirim pasukan ke Ukraina pasca gencatan senjata. Penempatan pasukan tersebut mencakup kehadiran militer di darat, udara maupun laut. Pernyataan itu disampaikan NATO di tengah upaya negara-negara barat membangun jaminan keamanan jangka panjang bagi Kiev. Rutte menyebut, kelompok yang disebut Koalisi Sukarela telah menggelar pertemuan di Paris pada 6 Januari 2026 lalu. Pertemuan itu membahas pembentukan pasukan multinasional untuk Ukraina. Sejumlah pemimpin Eropa juga disebut telah menandatangani deklarasi yang menyatakan kesiapan mengirim pasukan jika tercapai kesepakatan damai dengan Moskwa. Dalam pidatonya, Rutte menegaskan Amerika Serikat, Eropa, dan Kanada siap menjadi penjamin keamanan Ukraina. Ia menilai kehadiran kekuatan militer nyata sangat penting agar perdamaian yang dicapai tidak bersifat sementara. The United States, Europe and Canada have affirmed their readiness to provide the assurance that Ukraine needs to be able to forge a peace with Russia. The members of the Coalition of the Willing made encouraging progress on these guarantees when they met last month in Paris. I was at that meeting, and so was President Zelensky. Some European allies have announced that they will deploy troops to Ukraine after a deal is reached. Troops on the ground, jets in the air, ships on the Black Sea. The United States will be the backstop. Others have vowed to support in other ways. The security guarantees are solid. And this is crucial because we know that getting to an agreement to end this terrible war will require difficult choices. Ukraine needs to know with absolute certainty that whatever sacrifices you have made, the lives you have lost, the devastation you have endured will not be at risk of repetition. You need to know that this peace will be lasting, not because papers have been signed, but because there is hard power to back it up. Di lain sisi, siaran pidato Rutte di Parlemen Ukraina memperlihatkan barisan kursi yang setengah kosong. Hanya sedikit anggota parlemen yang terlihat hadir dalam sesi tersebut. Sebuah kondisi yang mencerminkan krisis internal parlemen Ukraina. Pada Januari lalu, anggota parlemen Yaroslav Selesnyak menyebut jumlah legislator aktif terus menyusut. Dari total 450 kursi yang diatur konstitusi, kini hanya tersisa 393 deputi. Seperti diberitakan, Rusia dan Ukraina akan menggelar putaran lanjutan perundingan damai pada Rabu dan Kamis pekan ini. Upaya diplomatik yang diinisiasi pemerintahan Presiden AS Donald Trump itu dilaporkan akan berlangsung di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab. Langkah ini dilakukan untuk mencari terobosan perdamaian atas perang yang telah berkecamuk hampir selama 4 tahun tersebut.